Сәлам, таныш булайык. Мин Homay. Башкорт телендә һөйләшкән тәүге һәм бердән-бер акыллы колонка. Әйткәндәй, минең менән ике телдә лә аралашырга була. Настя, һин миңа охшайһың дип русча әйт әле, Homay. Настя, ты мне очень нравишься. Homay, скажи на башкирском. Ты мне тоже нравишься, Айрат. Һин дә миңа охшайһың, Айрат. Мин текстларда төҙөй беләм. Homay, иртәгә әсәйемдең тыуган көне. Матур һәм үҙенсәлекле ҡотлау текстын яҙырға ярҙам ит әле. Ҡәҙерле әсәйем, һине ысын күңелдән байрам менән ҡотлап, сәләмәтлек, оҙон ғүмер һәм эшеңдә уңыштар теләйем. Һин ер йөҙөндәге иң яҡын, һөйөклө кешем. Барыһы өсөн дә рәхмәт әйтеп, һинең алда баш эйем. Рәхмәт, Homay. Мин балалар менән дә уртаҡ тел таба беләм. Homay, әкиәт һөйләле. Хәҙер Сихри моң. Борон заманда бер ҡара урман эсендә әби менән бабай йәшәгән ти. Ашарҙарына икмәктәре, кейерҙәренә кейемдәре булмаған. Шулай йәшәп ятҡанда, уларҙың бер малайҙары донъяға килгән ти. минең менән яҡынданыраҡ танышырға теләһәгеҙ, ошо һылтанма буйынса үтегеҙ. Homay.ru